Адэкӏэ къакӏуэ хьэдис кӏыхь. А хьэдисыр фощӏэ, щӏалэ цӏыкӏум и хьэдисыра. Кӏыхьӏэ? Дауэдиз зэрыхъур? Нтӏэ, фэ фыжеӏэ. А? Пэж жыфӏэт. Фыжеину хуея? А? Ифтар сыщӏгъэсынур абдей. Утезгъэу. Абы дыкъеджэнкъым, занщӏэу дыкъеджэн дежым дей. Урысыбзэкӏэ дыкъеджэнкъым. Хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Сухьейб. Сухьейб и цӏэр куэд щӏам зэрыблэкӏрэ. Сухьейб дэнэ зыщыщыта? Румым. Лӏо абы теухуауэ жиӏауэ къыжратыр. Япэ дыдэу. Япэ Румхэм ящыщыр япэ Билал япэ жиӏар. А. Фощӏэжрэ? Сэлман Фарисхэм япэ А. жиӏар. Къурейшхэм япэ. Хьэрыпым. Тэмэм. Сухьейб радиаллаху анху къиӏуэтэж мы хьэдис. А? Мыр япэм къэхъуа гуэру Бегъымбар алейхи салату вассалам жиӏэжурэ. Лӏо къэхъуар. Бегъымбар алейхи салату вассалам мыпхуэдэу хъыбар къиӏуэтэжу щыта гъэщӏэгъуэн. Абыкӏэ игъас. А? Мис ар япэм щыӏа нэхъыжьхэм яхэлъу щыта апхуэдэу хъыбарыжь жиӏэжын. Иджыту мащӏэ ауэдэ щыӏэ, зыщӏэж. Ауэ зигъэсэну ара, абыхэм дерсышхуэ хэлъ, уеблэм псом хуэмыдэу сабийм зыгуэр къыгурыӏуэ щыхъуам и дей мыуэдэ гуэрхэр жепӏэжу щытмэ, ари зригъэщӏап, и гум хухьап, ар и гум къонэ. Къонэри икӏи ар и гъащӏэм хэлъу къохъу. Езыми нэгъуэщӏым ар бгъэдилъхьэжыфу мэхъу. Фи япэм адэ щыӏахэм ящыщу зы пащтыхь, пащтыхь псэуащ, Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. А пащтыхьым уд ӏэзэ иӏэт, уд ӏэзэ. Ар сытыт щӏиӏэтэр, уд ӏэзэ? Дауэт абы иращӏэ? А? Ягъаплъэт, ара? Ягъаплъ. Е зы фӏы гуэр къэхъун теухуауэ абы кърагъащӏ. Е зы ӏей гуэр къэхъунумэ, ар ягъаплъэщ. Иджыри яӏэу жаӏэ, иджыри унафэщӏхэм ауэдэ гуэрхэр. Ар зэхэфхаӏэ? Я фӏэщыпсу яӏэу жаӏэ, нтӏэ. Нтӏэ. Яни куэд щӏауэ къекӏуэкӏ хабзэм. Тэмэм? Сытми а уд ӏэзэр жьы щыхъум щыгъуэ, и ныбжьыр щыхэкӏуэтапэм, пащтыхьым жриӏащ, сэ мыуэдэу жьы сыхъуа, мы сэ сщӏэр сщӏэуэ сылӏэж нэхърэ, зыгуэрым езгъащӏэмэ, нэхъыфӏщ, зы щӏалэ нэхъ жану схуэвгъуэти, абы езгъэщӏэн, ӏэзэгъуэр езгъэщӏэжынщ абы жери. Щыжриӏэм къыхуагъуэта щӏалэ. Щӏалэ хьэ жиӏэрэ? Тӏэкӏу нэхъ и ныбжь иӏэу щытмэ нэхъыфӏта? А? Щӏалэм нэхъ къеубыдэрэ, жепӏэр нэхъ хузогъащӏэ, игуми нэхъ къонэ. Щӏалэм е сабийм зэригъащӏэр нывэм къыхиудым хуэдэ жаӏэ. А? Нывэм къыхэбудурэ тептха къытенэну, зэман кӏыхьышхуэкӏэ къытенэну. Ауэ ныбжь зиӏэм зэригъащӏэр псым зыгуэр тептхэм хуэдэ жаӏэ. А? Куэдрэ тетыну? Ар къызыхэкӏыр, ар къызыхэкӏыр щӏалэм и гур нэщӏщ ара, къабзэщ ара. Яни зэран зыри хуэхъу зэхихы, а япэ дыдэу йотӏысхьэ щӏыпӏэ дей. Ауэ мыдрей ныбжь зиӏэм ӏэджэ илъщи, зыгуэрым я и щхьэм теплъхьэжура. А? Мыстым хэтхэм ящӏэну я унэ зезыхьэхэм. А зыгуэр и щхьэ зытелъым, и щхьэм тебупцӏэмэ, иӏыгъыну. А? Куэдрэ иӏыгъынукъым, ара? Къыкӏэрыхужыну. Ауэдэ ныбжь зиӏэм и ӏуэху. Ауэ ныбжь зиӏэми куэдрэ къытригъэзэжым, къытригъэзэжым, къытригъэзэжурэ, уеблэмэ а щӏалэм нэ нэхъыфӏыжу зригъащӏэ, уеблэмэ игуми нэхъ къину мэхъу жаӏэ. Ауэ мис ар хэлъын хуей. Щӏалэм зэ зэхихмэ, зригъэщӏэфыну. Ныбжь зиӏэм куэдрэ зэхихын хуей. Ауэдэ къыхуагъуэта, сытми ауэдэ щӏалэ къыхуагъуэт, къыхуагъуэтри иригъаджэу щӏидзащ. Иджы а щӏалэр къыщыкӏуэкӏэ, жи, абы и дей еджэну къыщыкӏуэкӏэ, гъуэгум рахиб гуэр тету, тесу ирихьэлӏэт. Рахибыр дин лэжьакӏуэ, чристэнхэм. Нэхъ ящыщщ а рахибкӏэ узэджэ хъунур. Уаз иту зэхихт абы, цӏыхухэм уаз иритуи, и уазыр ӏейуэ игу ирихьт. Игу ирихьт. Щхьэкӏэ къэувыӏэурэ тӏысурэ едаӏуэт а рахибым. Мис ауэдэ зэрыщысам щхьа, зэрыгувам щхьа, мо уд ӏэзэм дей нэса иужькӏэ, укъэгува, укъыкӏэрыхуащ жиӏэурэ къеуэт. Ешхыдэт, къеуэт. Мис ар мо рахибым жриӏэжа щӏалэ цӏыкӏум. Модэ сыкӏуа иужькӏэ укъыкӏэрыхуащ жери, къызэуэ сеукӏ жери. Нтӏэ жиӏа абы жепӏэнур мыращ жери. Сыкъыкӏэрыху. Хьэ укъыкӏэрыхуа жиӏэу щытмэ, дыдейхэм сагъэгуващ жеӏэ, жиӏа. Дыдейхэм сыкъыкӏэрагъэхуа, сыкъамыутӏыпщрэ, жиӏэ. Удей укӏуэжа иужькӏэ, щыкӏуэжкӏи къэувыӏэурэ едаӏуэт абы. Хьэ укъыкӏэрыхуа жаӏэу щытмэ, уд ӏэзэм сыкъыкӏэригъэхуащ, жиӏэ, жиӏэ, жи. Хъуну ауэдэ пщӏэ? Пцӏы бупс хъуну ауэдэ? Хъуну. Мырэ хъун мыхъун къыхэщкъым дейра? Хъун е мыхъун и лъэныкъуэ зыри къыхэщкъым мыбы. Ауэ мырэ Тхьэм ещӏэри къызыхихыр абы а и пцӏым къихьыну зэранымрэ мыдрей езым къыщыщӏымрэ къыплъыту щытмэ, нэхъ мащӏэт абы и зэраныр. Яни а езым и дей къыхихра, фӏы къыхихыр нэхъыбэ. Мис абы къыхэкӏыу нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ щымыӏэкӏэ, мис ар къэбгъэсэбэп хъунущ жиӏэурат. Тэмэм? Мис апхуэдэурэ екӏуэкӏыурэ зы махуэ гуэрым гъуэгу тету жиӏэ щӏалэ цӏыкӏур. Гъуэгу зытетым гъуэгур зэхуищӏыпу жи цӏыхухэр блэмыкӏыфу зы псэущхьэ гуэр тест зы махуэ гуэрым. Ар Алыхьым ещӏэ зи псэущхьэр лӏэужьыгъуэр къыхэщкъым мыщӏыпӏэ дей мыращ жиӏэу. Арати, ар щилъагъум, нобэ сэ къэсщӏэнщ, жиӏащ а щӏалэ цӏыкӏум. А уд ӏэзэр нэхъ пэжрэ нэхъыфӏрэ мыдрей а рахибыр нэхъыфӏрэ жери. А итӏум дэтхэнэм пэжым тетым нэхъ къэсщӏэнщ жери. Мис абы тету нывэ къищтэри, мыр жиӏащ, Я Алыхь, рахибым и ӏуэхур нэхъыфӏу плъагъуу щытмэ, модрей ӏэзэм нэхърэ. Мы нывэм мы псэущхьэр егъэукӏ жери, мыбы и ажалыр къыхэгъэкӏ жери. Мис ар жиӏэри иутӏыпщащ. Нывэр иутӏыпщри, техуэри лӏа жи псэущхьэр. Мис ар къэхъуа иужькӏэ кӏуэри а рахибым щыжриӏэжым, мо рахибыр къэпсалъэри, уэ жиӏащ, щӏалэ цӏыкӏу, сэ нэхъыфӏ ухъуа жиӏа. А? Сэ си япэ уищыжа жиӏа. А къыбдэхъуар къыбдэхъуауэ щыщыткӏэ сэ си япэ уищыжа. Ауэдэу щыщыткӏэ уэ унэхупӏэ, а унэхупӏэ уихуэнущ жиӏауэ. Яни ауэдэу щыт цӏыхур ауэдэ гуэр къыщыщӏ хабзэ. Цӏыхухэм зыщӏыпӏэ даубыдэ ауэдэ цӏыхур. Уагъэунэхуу щытмэ, жиӏа, сэ си гугъу зыми хуомыщӏ, жиӏа. Сэ усцӏыхуи, сэ къэпцӏыхуи зыми жумыӏэ, жи. А щӏалэ цӏыкӏум Алыхь Тэхьэлам къыбгъэдилъхьам ящыщт нэфыр Алыхь ӏэмыркӏэ игъэхъужыфу, итӏанэ цӏыхум и щӏыфэм зыгуэр къытекӏауэ щытмэ, мис ар тригъэкӏыжыфу, мис ауэдэ хущхъуэгъуи и дугьэмкӏэ къыбгъэдэкӏыу ищӏат Алыхь Тэхьэлам. Мис ауэдэрэ екӏуэкӏыурэ цӏыхухэр игъэхъужу и хъыбарыр цӏыхухэм яхэӏуауэ щыта щӏалэ цӏыкӏум. Пащтыхьым зылӏ и уэршэрэгъуу бгъэдэсу щыта а зэманым, и нэр къэмыплъу. Мис абы зэхех а щӏалэ цӏыкӏум и хъыбарыр. Зэхехри макӏуэ жи абы дей дунейм тет тыгъэр, саугъэтыр иӏыгъщ. Макӏуэри, мы плъагъур жиӏа, мы къэсхьауэ хъуар мы плъагъур, псори ууей жиӏа, сыбгъэхъужмэ. Сыбгъэхъужмэ. Мис аращ, сыхъужа, сыбгъэхъужащ, е модэ хущхъуэм сефэри сигъэхъужа, жиӏэныр. Мис ар тэмэм? А? Ар тэмэм? Ауэдэ жыӏэкӏэ. Дэ додэ дэ жыӏэнуи. Дэ, мо хущхъуэр щэ? Щхьэусыгъуэ хуищӏа Алыхь Тэхьэлам. Мис ауэдэу жиӏэнуи. Бэ, бэрат зэрыжиӏэр, сыгъэхъуж жери. Арати, щӏалэ цӏыкӏур, лӏо жиӏа? Щӏалэ цӏыкӏур губзыгъэт, имани бгъэдэлът. Мо а къыхуихьахэми, къыбгъэдилъхьами, нэгъуэщӏ ищӏа, нтӏэ сыт жиӏа, сэ зыри згъэхъужкъым, жиӏа. Сэ зыри згъэхъужкъым. Зыгъэхъужыр Аллаху Теалара. Зыгъэхъужыр Аллаху Теалара. Аращи, Аллахьыр уи фӏэщ хъумэ, ӏиман къэпхьу щытмэ, селъэӏунщи, жиӏа, дугьэ сщӏынщи, уигъэхъужын Аллахьым жери жиӏа. Къыбгурыӏуа, бгъэдилъхьар. Япэрауэ езым зэримыунафэр зэхигъэкӏа, етӏуанэрауэ дэгьуэ хуищӏа занщӏэу. Абы щытмэ, ауэдэ цӏыхум дэгьуэ хуэпщӏу щытмэ, къидэну, къищтэну ауэдэу щытщ. Ара? Абы щытмэ мыгузавэ. Хуэныкъуэу щытщ. Щыхуэныкъуэкӏэ ар къэгъэсэбэпын хуей нэхъыфӏым ухуебджэн папщӏэкӏэ. Армырамэ, абы ӏиман бгъэдэмылъуи ухуэлъаӏуэ мыхъунурамэ, джаур пэтрэ, а, гузавэ, гузэвэгъуэ ихуауэ щытмэ, дугьэ хуэпщӏ хъуну абы нэсу щытмэ ӏуэху. Хъунуӏэ? Хъуну. Узыншагъэ къыбгъэдэлъхьэ жыпӏэу ухуэлъаӏуэ хъуну? А? Зыри жыфӏами? А? Хъунуӏэ? Узыншагъэм и гъащӏэр продлить ищӏмэ, нэхъ шанс иӏэ дин къищтэну. Нэгъуэщӏу еплъ мэхъурэ? Ауэ Тимур нэхъыфӏкӏэ мэгугъэ, уэ нэхъ ӏейкӏэ уогугъэ. А? Ара? Уэ нэгъуфӏыкӏэ фӏыцӏэкӏэ цӏыхухэм уахоплъэ. Уэ нэ зэӏухакӏэ уахоплъэ. Тэмэм? Мис а гупу гъуэгу тету сэхьэбэхэм щыщу девгъэблагъэ, зыгуэр дывгъэшх жаӏэу зыщӏыпӏэ щыкӏуам щыгъуэ ирамыгъэблагъэу икӏи зыри ирамыгъэшхыу. Иужькӏэ скорпион акърэбыр къеуауэ щыта зыгуэрым. Къеуэри итӏанэ къраджэри, мыр къыдэфту щытмэ, фыдепщэнущ жари. Мис ар зэрызэхуащӏар. Ахэр муслъымэнт. Муслъымэнтэкъым ахэр. Епщауэ щыта. Цӏыхур гузавэу щытмэ, джаур муслъымэни ямып. Езы Аллахь Тэхьэлари ауэдэ цӏыхум къызэрыхущытыр. Хуэгузавэ хуещӏ. Ауэ мыбдеж нэхъ хэдгъэщыну дызыхуейр мис ауэдэу урихьэлӏауэ щытмэ, япэ игъэщ мис а дэгьуэ ӏуэху. Ар зэщхьыр мис а щыдэкӏуэ къыщашэхэм и дей. Цӏыхум чыристэн цӏыхубз е журт цӏыхубз ишэну хуитщ, ара муслъымэным? Хуит-тӏэ? Ауэ къишэр муслъымэнымэ нэхъыфӏщ, ара? ӏуэхур абы щынэсакӏэ дэкӏуэн, къэшэн ӏуэхур щынэсакӏэ, аитӏур ауэдэу гъунэгъу щызэхуэхъуакӏэ, зым жиӏэр адрейм идэу, къищтэу ауэдэу щытщ, ара? Щыщыткӏэ, мис ар къэбгъэсэбэпын хуей, муслъымэн диныр къащти, тхынщ жыпӏэу, а? Ар условие пыухыкӏа дыдэу умыгъэуву, мис абдей къыхуебджэмэ, къыщащтэ нэхъыбэ апхуэдэм и дей диныр. Тэмэм? Мис ар къэбгъэсэбэп хъуну. Ар уеблэмэ хагъэзыхьурэ ящӏу щыта лӏыжь щхьэефэндэхэм. Тхынукъым а шэхьадэтыр къыумыхьауэ жаӏэу. Иджыри ящӏэ апхуэдэу. Тэмэм. Мис ауэдэу къыхуриджэри, диныр къищтэри, ӏиман къихьри, дугьэ хуищӏри игъэхъужауэ щыта Алыхь ӏэмыркӏэ а лӏыр. Иужькӏэ а лӏыр игъэзэжри, а пащтыхьым зэрыбгъэдэс хабзэм хуэдэу бгъэдэтӏысхьэжащ. Арати, гу къылъита и нэ къызэрыплъэм. Гу къылъитэри, хэт уи нэ къозытыжар жери еупщӏа. Алыхьым си Тхьэм къызитыжащ, жиӏа. Си Тхьэм къызитыжащ. Хэт уи Тхьэр, жиӏа. Сэ нэмыщӏ Тхьэ гуэр уиӏэу ара, жиӏауэ. А? Сэ нэмыщӏ нэгъуэщӏ Тхьэ гуэр уиӏэу ара, жиӏауэ. Ауэдэ зыкъыщыхъужауэрат. А? Е къыбгъэдэтхэми ауэдэ зыкъыщагъэхъужауэрат. Цӏыхур ауэдэ мэхъу. Щытхъупсыр кърагъэжэхым, кърагъэжэхым, кърагъэжэхыурэ езыми и фӏэщыпс мэхъуж. А? Мис а цӏыхубз а гуащэм и нысэм щхьа си псэ, си псэ жиӏэурэ жи. Езы нысэми си псэ, си псэ жиӏэт езым и щхьэм щхьэкӏэ. И фӏэщыпс хъужауэ. Ауэдэ мэхъу цӏыхур. Ущытхъум, ущытхъум, ущытхъурэ и фӏэщыпс мэхъуж, ауэдэу щытын хуей уи гугъэу. А? Псори къыхуарэзыуэ, псоми ягъэлъапӏэу, псори къыхуейуэ. Мис иджысту а хьэрып щӏыналъэхэм къекӏуэкӏэ Зэрызехьэшхуэ пащтыхьхэм пащтыхьэ традзыну. Мис ахэм я щхьэфэцыр зиӏэта хуэдэщ, къэхъуар сыт жари. Зыгуэрым итхыжта. Модизу фӏыуэ дыкъэзылъагъуу щыта мы ди лъэпкъым, мы ди жылэм къащыщӏа сыт жари зыхуахьынур ямыщӏэу щытщи. Ауэдэу бгъэдалъхьэу щыта, мыбы модизу фӏыуэ укъалъагъу. Жаӏэурэ. Икӏи я фӏэщ дыдэ, я фӏэщ дыдэ хъуауэ хуэдэу щытщ. Мы къомыр къызэратауэ щалъагъум къагурыӏуэщ. Иджыри я фӏэщ хъуакъым, жи. Ауэдэ къращӏэну цӏыху. Щытмэ, пцӏыуэ бгъэдалъхьа. Хуеймэ зы гушыӏэ гуэр вжесӏэжын абы теухуауэ. Зыгуэрым мис ауэдэ зы пащтыхь гуэр мыбы мы къэралым исым фӏыуэ къэзымылъагъуу зы цӏыху исым жаӏэурэ бгъэдалъхьэт, жи. Арати, тӏэкӏу шэч гуэр къихьа си гугъэт. Къэсщӏэнщ сэ ар жерикӏи, жи. Нэгъуэщӏу зехуапэ сытри, жи. Зэхуэсышхуэ гуэр щыӏэти, жи. А зэхуэсым макӏуэ, жи. Зыщӏыпӏи къыхэмыщу зыщӏыпӏэ дей мэтӏыс, жи. Арати, зыгуэр къэпсэлъэхукӏэ, пащтыхьым и цӏэр къыжаӏэхукӏэ, ӏэгушхуэр къыхуаӏэт, жи пащтыхьым. Псори ӏэгу еуэт, жи. Арати, мис ауэдэу пащтыхьым и цӏэр жаӏэри, жи, ӏэгушхуэ еуэу щӏадзащ, псори икӏи щӏэсы хъуа. Мор еплът, жи, егъэщӏагъуэ, машалла. Пэж дыдэу, пэж дыдэу жиӏэт, сыкъалъагъу жиӏэт псоми икӏи. Езыр щысти, жи. Хъумбэ жеӏи, и щӏыбагъым къыдэуащ зыгуэр. И щхьэ куцӏыр игъэсысу. ӏэгу щӏемыуэр сыт жери. Мис апхуэдэу ирагъауэрат модэ щӏэс къомыр иджы. Дэнэ зыдэсар щыфӏэгъупщэжа? Нтӏэ, сэращ жиӏауэ уи Тхьэр. Арати, мо цӏыху ӏиман зиӏэм, ар пэж дыдэу зи фӏэщ хъуа ӏиман пэж зыбгъэдэлъыр, зыри къыфӏэӏуэхунукъым. А? Ар зи гум лъэӏэсам, мыр пащтыхьти, нэгъуэщӏти жиӏэну, тӏэ занщӏэу ехьэкӏ-нехьэкӏ хэмылъу жриӏауэ. Сэ си Тхьэри, уэ уи Тхьэри Алыхьыращ жиӏа, нэгъуэщӏ Тхьэ щыӏэкъым. Арати, ар идэнт мыпхуэдизу зыкъызыфӏэщӏыжам. Яубыдри, гӏэзаб ирагъэшэчу щӏадзащ. Ирагъэшэчурэ жрагъэӏащ сытми икӏи. Ар къызбгъэдэкӏар ӏуэху, ар къыздежьар. Къыздежьар щӏалэ цӏыкӏум и дей. Щӏалэ цӏыкӏур къашэри, абы еупщӏа пащтыхь. Моду нэфри къыпхуагъэплъэжу. Мыдрей ауэдэ уз зиӏэри аль-барас жиӏэр цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым да хужь-хужьу тридзу. Фрихьэлӏа ауэдэ? А? Ар япэм куэду щыӏэу щыта. Иджыри а хьэрып нэхъ хуабэ щӏыналъэхэр нэхъ щыӏэщ ар. Абыкӏэ ауэдэ урихьэлӏэ. Дауэ жыпӏа и цӏэ? Дэ, мис ауэдэ. Мис ауэдэ ар хуагъэхъужу, хуагъэхъужу зэхэтхащ, къытлъэӏэсащ жиӏэм, сэ зыри згъэхъужкъым, жери жиӏа абдей икӏи. Згъэхъужыр Аллаху Тэхьэлара. Мис ар щыжиӏэм ар яубыдри, гӏэзаб тралъхьурэ рахиб хуигъэлъэгъуа. Абы дей къыщежьар жери. Ани хуэмышэч шыӏэныгъэр хуримыкъуу къыжриӏа абы и хъыбар. Рахибыр къашэри, уи диныр хыфӏэдзэ, жа, къэгъанэ, икӏыж, хыфӏэдзэж, жа, ида, ар яра щӏимыдар сыт? А? А? Дэ къыпэплъэр нэхъ иныжт, итӏанэ зэури цӏыхум и гум ар хыхьэпа иужькӏэ абы къэгъазэ иӏэжым, абы зыри хэзэгъэжыну. Сыт ис жепӏэми, сыт ис епщӏу щытми икӏи. Щимыдэм пхъэх къахьри, пхъэх къахьри, тӏууэ зыгуагъэжа жиӏа а цӏыхухъур. Тӏууэ зыгуагъэжа. Ауэ щхьэ къэна а диныр иӏыгъыу дунейм ехыжа. Иужькӏэ щӏалэ цӏыкӏур къашэри, аргуэру зэ бгъэдалъхьа, хыфӏэдзэ мы къэпщта диным узэрыта диным икӏыж жари, щимыдэм Унафэ ящӏри, дашыну унафэ ищӏа пащтыхьым. Дэфши, бгым дэфши, бгы лъагэ гуэрым дэфши, абдей ныфнэса иужькӏэ и лъагапӏэм иджыри зэ жефӏи, а иджыпсту жытӏар, а зытетым тетмэ, къевдзых, жери, къевдзыхи евгъэукӏ. Мис апхуэдэу дашри, абдей зэ къыбгъэдалъхьэжри, идаӏым. Дуӏа ищӏащ а щӏалэ цӏыкӏум, абдей нэса иужькӏэ, Я Алыхь, мыбыхэм уэ узэрыхуеймкӏэ ярикъу, жери, яхурикъу мыбыхэм, жери. Ани зыри къыхигъэщакъым, мис мыуэду ещӏэ, мыдрейм уэду ещӏэ жимыӏэу, яхурикъу мыбыхэм, я Алыхь, жери, дуӏа ищӏри, бгыр сысащ. Бгым зигъэхъейри, мо дэзышахэр къехуэхури, езыр узыншэу къигъэзэжащ а щӏалэ цӏыкӏум. Къыздигъэзэжам зигъэпщкӏуакъым икӏи нэгъуэщӏакъым, атӏэ езы пащтыхь дыдэм дей кӏуэжа. Къэхъуа сыт, къекӏуэкӏа сыт щыжиӏэм, мис модэу Аллахь Тэхьэлэр яхурикъуащ, жиӏащ а сызэвгъэшахэм. Иригъэубыдри, тенджызым тефши, жиӏа мыр. Кхъухьым фитӏысхьи, е кхъуафэжьейм фитӏысхьи, и кум фыхыхьа иужькӏэ, аргуэру зэ бгъэдэфлъхьи, а зытетым тетмэ, хэвдзи евгъэтхьэлэ, жери. Абдей техьа иужькӏэ, а нетӏрей духьэм хуэдэу ищӏа, Я Алыхь, узэрыхуеймкӏэ яхурикъу мыбы, жери. Дуӏа зэрищӏу, кхъуафэжьейм зызыпигъазэри, уа хэхуэри, итхьэла мыдрейр узыншэу къигъэзэжащ. Щӏалэ цӏыкӏур, пащтыхьым и дей. Къэхъуа сыт? Мыра къэхъуа. Езы щӏалэ цӏыкӏур япэ зэригъэщыр жреӏэ. Уэ сыбукӏыфынукъым, жиӏауэ. Ауэдэ къару бгъэдэлъ. Сэ бжесӏэр умыщӏауэ, жерикӏ. Сыт? Цӏыхухэр зыхубошэсыр жиӏа зыщӏыпӏэ дей, ухуиту, псори плъагъуу. Псори зыхубошэсыр жиӏа, пхъэм сыбоуӏулӏри жиӏа. Итӏанэ мис мы си шабзэхэм щыщ зы шабзэ къыхубохри, укъызоуэ жиӏа шабзэмкӏэ. Ауэ укъыщызэуэкӏэ, Бисмиллах уа Раббил гъулам жыпӏэн хуейщ жиӏа. Бисмиллахыр Аллахьым и цӏэкӏэ. Раббыр Тхьэр ара, Аль-Гъуламыр дэ щӏалэ цӏыкӏум, щӏалэ цӏыкӏум и Тхьэкӏэ сыноуэ, абы и цӏэкӏэ сыноуэ жиӏэра. А, мис ауэдэу псоми зэхахыу жыбоӏэри, укъызоуэри, мис итӏанэ ауэ зи ужь итыр къохъулӏэнущ жери. Мис зэрыжиӏам ещхьу цӏыхухэр зэхуишэсри, пхъэми ириӏулӏри, а шабзэри къищтэри, псоми зэхахыу, Бисмиллах, Раббил гъулам, жери, еуэри, а, и нэжьгъым техуэри, щӏалэ цӏыкӏум и нэжьгъыр иӏыгъыу лӏащ. Арати, мо кърихьэлӏа къомым ар щызэхахым, ӏиман къахьащ псоми икӏи. Диныр къихьа. А? Дауэ къыщӏихьа? А? Нтӏэ, мо къекӏуэкӏари зэхахыжауэ, мыдей къэхъуари щалъагъуу щыгъуэ, а? Псоми диныр къащтащ. Ани пащтыхьыр ауэдизу зытешыныхьу щыта къэхъуа. А? Ауэдизыр къикӏа. Ауэдэ и гугъа хъунтэкъым абы къикӏыну, дауикӏ. Ара? Ар мис а Фирхьэун и хъыбарым ещхьыркъабзэ. Уд ӏэзэхэр къыщришэлӏам, мо Муса алейхьиссэлам хуригъэутэну, мыр удура, мыр ӏэзура, пцӏыупсуращ жригъэӏэну цӏыхухэм хигъэӏуну ауэдэ мурад иӏэу къришэлӏар езы уд ӏэзэхэм диныр къащтэри ежьэжа. А? И мурадым и пхэнжыр къыщыщӏа. Ауэдэу ауэдиз цӏыхум диныр къыщащтэм къыжраӏа, ауэдизу зытешыныхьыр щытар къэхъуа. А? Нэхъ ӏей къэхъуа жаӏэр иджы. А? Нэхъ ӏейр къэхъуа, цӏыхухэм диныр къащтащ жери. Мо щыкӏа унафэ ищӏа щӏым къэфт жери, къуэшхуэ къэфт жери. Къуэшхуэ къригъэтӏри, а диныр къэзыщта абы дахыу дагъэсыхьэну унафэ ищӏа мафӏэшхуэ абы дищӏыхьри. Абы щхьэщыфши цӏыхухэр, а диныр къэзыщтахэр, къэзымыгъэзэжу ар хэвутӏыпщхьэ жери. Мис апхуэдэу тету абы ящыща зым и цӏэр къыхигъэщ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. Зы цӏыхубз жи, сабийр и гъусэу, сабийр и ӏэм тесу. Щхьэщыхьат жи а къуэшхуэм. Щхьэщыхьа, гузэва, къикӏуэтыжыну мурад ищӏащ. Арати, Аллахь Тэхьэлам мо сабийр къигъэпсэлъащ. Уэ узытетыр хьэкъ пэжщ, зыхуэгъэшэч ди анэ, жери. А? Мис ар а сабий, сабий дыдэу къэпсэлъахэм ящыщ зыуэ къыхощыж, ара? А сабийм и хъыбар. Ара мыбы теухуауэ. Абдежым дей еух хьэдис. Ауэ шыӏэныгъэм и ӏуэху дэнэ дей къыздыхэщ? Дэнэ дей къыщыхэщ? А? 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 Нтӏэ, ара хьибыр зэраукӏа. Итӏанэ? Нтӏэ. Нтӏэ, а хагъэзыхьри жрагъэӏащ жиӏэн. Абдей хурикъуакъым шыӏэныгъэ, ара? Ауэ абдей икӏи занщӏэу жраӏакъым, дауэ икӏи. А? Абдей шыӏэныгъэ яхэлъа абы, ауэ нэгъуэщӏу щымыхъум, мыуэду ящӏа. Нэгъуэщӏу сыт? Мыбдейми иужь дыдэми ара? Мыуэдиз цӏыхури а напӏэм хыхьа. Абы щытмэ, иджыту а напӏэм хыхьэ нэхъыфӏ. Адрей напӏэм хыхьэ нэхърэ. Ара? Итӏанэ абы я диным, я диным текӏуэдэжа къамыщта нэхъыфӏт, жыпӏэм нэхъыфӏ. Ауэдэхэм щхьа? Сыт щхьа? Къащтэри мес, загъэкӏуэдыжа. А? Загъэкӏуэдыжа абыхэм? А? Загъэкӏуэдыжа. Тӏэ, гъащӏэ зыри уасэкъым. А? Загъэунауэра? А Дэджджалым и мафӏэм ещхьура мы мафӏэр? Тэмэм. Мыбы, мыбы теухуауэ мыбдежым дей Ибн Усеймин рахьимахуллах зыгуэр къеӏэт. Жеӏэ фэ? А? Дей щысар псалъэ, мыдрей ар жеӏэ. А? Мис а щӏалэ цӏыкӏум сэракъым зыгъэхъужыр, Алыхьра зыгъэхъужыр зэрыжиӏа, пщӏэжа. Мис абы ещхьу Ибн Таймия рахьимахуллах зыгуэр къытехуауэ жын, жын уз иӏэу абы епщыр, епщ икӏи екӏурэ къэпсэлъауэ щытащ жыныр. Жыным хуэмышэчыжу уэ уи хьэтыркӏэ сыхэкӏынущ жиӏауэ щыта. Уэ уи хьэтыркӏэ сыхэкӏыну. Арати, Ибн Таймия рахьимахуллах сыт жиӏа? Сэ си хьэтыркӏэ къыхэмыкӏ жиӏа. Атӏэ ар Алыхьым зэрыфӏэфӏым щхьа, Алыхьыр абы зэрыхуейм щхьа къыхэкӏ жиӏа. Алыхьым фӏэфӏкъым абы ухэтыну, икӏи хуейкъым. Жерикӏ. Мис ар абы ещхьэ зыгуэркӏэ. А? Ещхьщ, езым и щхьэм зыри хуихьыжым, езым и щхьэм фӏилъхьэжым. Атӏэ псори Алыхь Тэхьэлэм къызэрыбгъэдэкӏ, абы и дей зэригъэзэжыр къыхегъэщ цӏыху губзыгъэм, иман зыбгъэдэлъым. Тэмэм? Ар зы. Етӏуанэу цӏыхум мис ауэдэу е удукӏын, е диныр хыфӏэбдзэн щыжаӏэу мис ауэдэу упӏэ ихуэу щытмэ, абдежым де диныр хыфӏимыдзэми, и гур диным быдэу тету, ауэ хыфӏэздзащ ар сикӏа сӏыгъыжым, жиӏэну хуит, хуимыт. А? А? Дауэ зэрыщытыр-тӏэ? Хуитщ, ара? Ауэ нэхъыфӏ, хьэмэ мынэхъыфӏ? А? Щӏэныгъэлӏыр сыт и лажьэ? Щӏэныгъэлӏым елъа, дауэ икӏи. Мыр цӏыху цӏыхум и щхьэ ӏуэху гуэру щытмэ, езым и дей къыщыувыӏэж гуэру щытмэ, хуеймэ жиӏэн а псалъэр. Сыарэзыщ а жыфӏэмкӏэ жиӏэну хуитщ. Ауэ и гумкӏэ, и гум зимыгъэхъейр, абы щытмэ и гум зыри къихьэну, къипщхьэну, а? Абы ар зыми унафэ, а уи гум илъри пхъуэжу щытмэ, а? Унэхъуауэра, зыми ухуемыгъэзыхьу уэ езым диныр пхъуэжауэра? Аращи, ауэдэм и дей иувыкӏыну хуитщ, иувыкӏыу зригъэукӏынущ. А? Яукӏыу щытми, Алыхьым жиӏэмэ, шэхид зыхуеям хуэдэ хъуну. Ауэ мори жиӏэ хъунущ. Ауэдэуи къыхэкӏ хъуну ӏуэху. Ар и щхьэ ӏуэхуу щытмэщ. Ауэ цӏыхум езым и щхьэ ӏуэху гуэру къанэу щымыту, атӏэ ар ауэдэу ищӏу щытмэ, жиӏэмэ, нэгъуэщӏхэми я зэран екӏынкӏэ шынагъуэ щытмэ, мыбы мыр щищӏакӏэ дэри щхьэ тщӏэ мыхъурэ, мыр диным щикӏакӏэ дэрикӏи щхьэ дикӏыж мыхъурэ жаӏэу мис ауэдэу пхэнжу къагурыӏуэнкӏэ хъуну щытмэ зыгуэрым. Мис абдеж уже хуиткъым. А, ар ауэдэу нэхъ ауэдэу щытыр щапхъэ зытраххэр а цӏыху. Щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъ утыкум ит цӏыхум мис ауэдэ ищӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым, жаӏэ. Атӏэ шыӏэныгъэ зыхигъэлъын хуей. Ар зэщхьра имам Ахьмэд рахьимахуллах къыщыщӏара? Мис а Къурӏэным теухуауэ зэдауэ къыщыхъуам щыгъуэ куэдыр къыхэкӏауэ щыта абы, хьилагъэ гуэрхэр къагупсысурэ щӏэныгъэлӏ куэд. Ауэ мыбы и ӏэпэр хуашийуэ имам Ахьмэд сыту пӏэрэ жиӏэнур мыбы теухуауэ жаӏэу мис ауэдэу щытт. Абы жиӏэм техьэн ауэдэу хьэзырт Багъдад дэсу хъуар. Мис ар ищӏэти, ерыщу увауэ щыта, нэгъуэщӏ яхужимыӏэу а Къурӏэным теухуауэ. Сыт кърамыщӏами, дауэдиз лей къытрамыгъэхьами, яхужиӏакъым а езыхэр зыхуейр. Абы щытмэ, жиӏатэмэ, а, жиӏатэмэ, а фӏэщхъуныгъэм егъэлеяуэ ныкъусаныгъэшхуэ къыхыхьэнут цӏыхухэм я дей. Атӏэ ерыщу иувыкӏри, ауэдэу екӏуэкӏа и ерыщыгъэми, и шыӏэныгъэми фӏышхуэ, фӏыгъуэшхуэ къыдэкӏуэжауэ щыта. Ар къезыщӏа пащтыхьыр дунейм ехыжа, абы къыкӏэлъыкӏуам, къыкӏэлъыкӏуэжа, мис ар Ахьлу Суннэ уал Джэма'а жиӏэм, мис ар фӏыуэ илъагъуу, мис ауэдэ цӏыху къэкӏуа, мис абы и зэманым хиубыдэжауэ щыта бегъымбар Ахьмэд ибн Хьэмбэл рахьимахуллах. Яни апхуэдизу къезыщӏа лӏа, абы иужькӏэ къэкӏуари лӏа, езы псэурэ. Ещанэ къыщыкӏуам, мис абы и зэманым егъэлеяуэ яӏэту ягъэлъапӏэу щӏадза имам Ахьмэд. Мис а шыӏэныгъэ хэлъам папщӏэкӏэ. Апхуэдизкӏэ пщӏэ хуащӏти, зы псалъэ къыжьэдэкӏмэ, кӏэрамыгъэхуу, зыщӏыпӏи кӏэрамыгъэхуу ятхыу щыта Ахьмэд. Зыгуэрым щӏэупщӏэну, сымаджэ гуэрым щӏэупщӏэну кӏуат имам Ахьмэд, мис абы абы щыгъуи. Ар абы деж щыкӏуакӏэ, дэри дыкӏуэнущ, жари зэрихьэжьащ куэдей. Здэкӏуам сыту пӏэрэ жриӏэнур, дауэдэу пӏэрэ мыбы зэрыхуэлъэӏуэнур, дауэдэу пӏэрэ зэрыхуэгузэвэнур жауэ, мис ар ятхыу и гъусэт цӏыхухэр. Ауэдэу яӏэтат Аллахь Тэхьэлам а цӏыхур. Мыбы мы хъыбарыр зы ӏуэхугъуэ теухуауэ къаӏуэтэ щапхъэу къахь, хуэдэ ӏуэхугъуэ теухуауэ. Мис а щӏалэ цӏыкӏум моуэдэу пщӏымэ, сыбукӏынущ. Абы си ажал хэлъ зэрыжиӏар, мис а зэраукӏын ӏэмал къэгъэзапӏэ имыӏэу зэраукӏыныр зэрищӏу кӏуэуэ зыгуэр зрищӏэжыным цӏыху зыгуэр къигъэхъуну. Къывгурыӏуа? Зыкъэгъэуэжын жыхуиӏэр. Мис ар къеӏэт мы Ибн Уثеймин рахьимахуллахи тӏэу жиӏэр абы теухуауэ. Цӏыхум мис ауэдэу ищӏэ щыхъунур жи, мис мы щӏалэ цӏыкӏум зэрищӏам ещхьу, абы цӏыху куэдейм я фейдэ къыхэкӏыну, я хъер къыхэкӏыну щыщытым и дейращ зигъэкӏуэдыжыну, зэщэрэ мис ауэдэу и псэр абы хилъхьэну хуитщ, жиӏэ. Абы щытмэ, цӏыхур гува щӏэхами, лӏэну, иджыту умылӏэмэ, пщэдей улӏэну, иджыту улӏэрэ ауэдиз хъер абы къыщыдэкӏуэнукӏэ, иджыту щхьэ щытын хуэмейрэ, а иужь къибнэн хуейрэ. Армырауэ жи, иджыту языныкъуэхэм къагъэхъу, мис а зызэраукӏыжыр, мис а мыстхэр зыкӏэращӏэрэ зыкъагъэуэжыр жи, хэлъадэрэ зыкъызэрагъэуэжыр жи. Ар абы щыщ, атӏэ мыр зыукӏыжын, цӏыхум зыукӏыжын жиӏэм хеубыдэ, Алыхьым абы дыщихъумэ жери, ара Ибн Уثеймин жиӏэр. Цӏыху зызыукӏыжари жыхьэнэмэм къыхэмыкӏыу хэтынура, а зэриукӏыжам хуэдэ зэрищӏэжу, ауэдэу къызэрыхэщ хьэдисым. Ара? Щытмэ, мыбы зэриукӏыжа муслъымэнхэм хъерышхуэ къыхахауэ пхужыӏэнукъым. А? Щытмэ, абы кӏуэрэ езыми зиукӏыжу, цӏыхуипщӏ иукӏыу, е цӏыхуищэ иукӏыу, цӏыхущитӏ иукӏыу, уеблэмэ зыри ямыукӏыхыу езым зыщаукӏыжу къохъу. Абы щхьа муслъымэн динми, муслъымэнхэми абы къыхахын щыӏэкъым. Атӏэ уеблэмэ ар зэрищӏар нэхъри хъейм иригъэкӏыу, ящӏэр нэхъри нэхъ ӏеиж, нэхъыбэж иригъэщӏынуращ, мис иджысту журтхэм зэращӏым хуэдэу жери икӏи. Аращи, ар дэ зыхэдбжэр къывгурыӏуащ. Ауэ цӏыхум ар пэжщ, захуэщ, тэмэмщ, дахэщ жаӏэу зыгуэрым къыжриӏэрэ, ар и фӏэщ хъурэ, мис а фӏэщхъуныгъэм теухуауэ кӏуэрэ ауэдэ гуэр къигъэхъуу щытмэ, Мис а и нетымкӏэ Алыхьым къритыжынщ, щыуагъэу щыту щытми икӏи и псапэр Алыхьым къритыжынщ, ауэ и лъабжьэр а жытӏаращ, цӏыхум ар зэхихауэ ауэдэ щищӏэн щыӏэкъым, жи. Тэмэм? Ара абыкӏэ иух хьэдисым зэпкърихыныр.